Guys, kita akan perbaikan klakson kan. Tadi nggak bunyi nih. Nih sistem kerjanya nih ya. Kesini. Tuh ya. Tuh. Oh, bunyi guys. Nih guys, kasih tahu nih. Ini connect ke sini. Jadi ini untuk di sininya posisi ya. Sekarang untuk yang di setirnya. Nah, cuanya sini sama ini connectingnya nih. Nah, kebanyakan kasus itu kijang. Itu yang ini itu udah turun. Ini udah aus tuh. Nih, udah aus nih. Udah aus tuh. Halus begini. Sama ini juga udah kemakan. Itu otomatis ini renggang. Pas dipasang itu renggang. Jadi mau nggak mau kita harus kendorin ini. Kita tarik sana. Kalau bagus lagi sih diganjel ring sininya nih. Kita coba ya. Ini begini. Oke kan? Kita pasang.